Hello, sopite ho, welcome back natiu tin, tuni hi i content u hi hung jat chom ding tina ahitan, ajeh chu nidanga i content u chu hung hitalou ding na, nidanga i content ho chu abaisa, video baisa jong kakoi hin upload ding kati le ahithei tapon na, ahithei tapoi katina ajeh chu ipi ham tile la, iti ahile thu le la ahoi tapon, thuboi laboi jeh in, content umsa ho, i content u, i main content u ti ding hitan tin kei channel a dinga, chu jong chu ahin kikoi hitan na, upload lou a chu in koi diu hitan hijongle, Pathen in pha asah le ban lang le thu le la ahung phatna ahung hithei lang le hin vekit nau tin tuni a hi, hi ahile. Tuni thusoh ho chu ahe jong um intin, ahelou jong tampi um intin, he a, hetbe nom a, alunggil jong tampi um intin. Ga kisei jing le, tuni thusoh, thuboi ho chu ahile keiho lhang lang na, keiho kho jong, keiho kho, keiho veng sung, kho sung, gam sung jong ahin pha a, ichan gei ham khat na chu boina ana um a, ana sosang hin hia chu content ho chu hin kidalha a chu hi, ga sei dinga chu mi tampi, akham kham a chu YouTube channel ran khat hi a chu, ran khat kihi a chu mi tampi ihin dong um in, message ihin bol jong um in, nangho kholang hilou ham, ichan ipha ahitam, ahilou le iti hitam, ichan hung lhung ding ham, hung gei ding ham ti ho chu dohna tampi akimu in. Atheng pen a sei dinga hiche ho lang content hi kasem ji lou, kum jong kakikum lou, sei jong kasei nom lou hin na, hijongle alou thei lou khat hitan, i khosung, i lhang sung, i gam sunga thusoh ahi jeh a chu, ahe nom ho, i subscriber ahilou le i viewers ho, chule sopi u le nao, muntin gamtin a um ho chengin jong ga hetchetna ding tia chu kahin sem hin, nagel khel pou hitin o, content hipoi tin jong ana gel pou hitin, thil ho chu ihet kham kham ho chu update ti ding ham, alunggil hon jong eidoh ho chu khat cheh a kidonbut jou lou, kireply jou lou hi jeh a chu agom sop ma dinga chu video a hin kisem hitan. Ga kisei jing le, Milong ho, tu ukeng nite iti jiuvin na. Milong ho hi bon ni thum shutdown, bon bol ding kisa u hin. Jan lha chu jan 12 lang ti ho a chu kipat u hitan. Tu jingkah chu khosung mi jong hi koima lamlen vel dunga jong um talou, ahilou le, chi le va le gari ho a natong hihen lang, hoilanga natong ding jong le, potdoh lou ding ahitah jeh a chu mi jong chu nomtah a imu gam hitan tin, mi nomtah a kichol gam hitan tin, koima jong thou behseh lou lai ti ding hin na, dukan bol ho, ahilou le hotel bol ho ti talou a chu adang ho chu min ipi kivaikon talou ding, ahilou le kipot thei talou ding ti tabang khat na chu mi nomtah a kichol gam hin hijongle, chu hetlou kah chun Milong ho chu gari a, Bolero a, mi li mi nga hi hung uva, khosunga hi hung lut jeng uva, song tum a kichoi uva, hotel dukan hi namphu phu a khasah jeng hin na. Video clip ho jong chu imu diu hin, Facebook, WhatsApp, YouTube ti ho a chu athang lha jeng in imu soh kei diu katahsan in. Hitia chu khosunga chu mi chou mong mong, set hol mong mong tina a chu thil hung bol u hitan na. Chi le va le na ho a chu ahile, eimi hijongle, Milong ho ahung a hijongle, agari kisusen amaho kimaboi jongle, lam khat na chu, lam lhahna ho a bon kiti chu, chi chu, eiho ihi jong, ihi va hijongle, seichal lou, seingai lou khat chu. Avale na a, ahung thoh kha a, gari ahung sehna a hijongle, koima chun, eina sasa min bon bol a chi kiti hin na, tua vang chu ahile thil kibol dan chu, kinuisena, kimusetna, kimu neona, lut mong mong tina ahitan. Khosunga hitia chu hung valut uva, achangou bung hihen lang, aheng bung hihen lang, jongle hitia chu changou bung a, khosunga chu hung lut uva, song akidop uva, hitia chu dukan ho, hotel ho namphu phu a chu akhasah jeng in igel a le chun lungnat um lheh in. Hitia chu keiho kho a jong chu hitia chu ahung bol u hin hijongle kasei banga chu koima jong lampi vel a umlou pet hin amaho gangchel a ana kijam mang u ti ding ham na, thil chu ahung bol vang uva chu kigingsah a chu ahung bol uva hitia chu lhaidoh apai kit u hin tin hijongle anunga chu lamkai hon hitia chu bol thei thei bol uva, lunghan thangtom chu um ahin hijongle amaho jong chu kigingsa dima hunga lhaimang pai hi jeh uva chu ikhat lou hin hijongle Changoubung langa isopi ho chu aum pet u ti ding ham, chea chu amaho chu ana kimaitopi kha uva, hung kiboi uva, hung sosang kha a, thil ho keiya hung kilha ahin, ipi hijongle sei banga chu, chuho lang hi ken jong ka content jong hipon, sei jong kasei nom lou hin, athu ho chu het kham kham ti ding ham na, athu umdol chu kan hilchet, kan sei beh ahin. Milong ho chun tulai a chu ipi bol jongleu hen, Milong Meitei chun koitam khat in tekah na toh togom in asei in, van akinim jongle eingoh u ahin. A-oi u anop lou jongle, asung u anop lou jongle, eiho eingoh u phat u ahin na. Ajeh chu ichung uva set ahol u, ngohna ding ahol u. Tuni jong thilsoh jong, athilbol jouseu jong eiho eingoh kit u ahin na. Amaho apan ahin, ahivangin eiho eingoh kit uva, eiminset sah kit uva, ahiloule eiho thil phalou gel a. Hichu ihesoh kei uvin, mi tampin kihase hijongle tulai idinmun u ahin na. Ipi chu hijongle ka content hi hijongle, akho aveng, agamsung, alhanga kium ahijeh a chu khat khat in doh doh ahile chun, akham kham a chu YouTube channel run khat ga kihi jeh a chu ga hilchet lou ding chu kei jong nom kisa lou hin. Kasei nom, chuho lang hi kasei nom lou toh lhon a kasei chap chi ngel ngul in na, nei hethem uvin lang. Kei chu ihet diu hin ka content ho ve leu chun lou konna ahiloule nehna kiti ho, kimanchahna, lung-olna, lunggim khuisatna ti ho umlou. Lunggim lungkham kiti ho umlou, kipa lung-olna jeng content kaboipi a kasem hin. Hijongle tuni chu alou thei lou a chu, ilhangsung, ikhosung, igamsunga thil hung lhung ahitah jeh a chu, eidong ho ahiloule viewers ho, subscriber ho ding gelna a chu kan sei hin. Milong ho vang chun set ahol mama jeng uvin, iba ilo diu ham, eihon jong panna thei thei a ipan diu. Media a hi, hiche kabol ding, hiche kasei ding, hitia pan kalah ding kiti chu kisei thei lou ahin na. Ihet them soh kei diu hin, aphat dungjuia chu ikimanchah diu, lamkai hon iti agon uvam, samsao hon ipi agel uvam ti ho jong chu, chuho chu secret thil ahin na. Media ho a inop ining phondoh a, inop igot sei jong chu hithei lou ahin. Chujeh a chu chingthei tah a media ho jong iman diu. Chujeh a kei hin boina kiti ho hi ka upload lou hel hi. Facebook lang hin lang, YouTube lang hijongle boina ho hi, gal le tol boina, jat le nam politics thu lang hi ka upload lou hel, sei jong kasei lou hin. Chujeh a chu nei hethem uvin lang, Milong ho chu hitia chu agot mong mong u, engset bol gu mong mong, nuisatna nei tah a, itile kachoudoh dem, kaphindoh dem tia chu phat sot tah hi agel uva, tuni chu asuhbulhit u ti di hitan tin na. Ihet soh kei diu, alunggel phat lou dan ho, lunggel ngaito ho, hoi lou dan jong chu ihet soh kei diu hin, ipi chu hijongle sei bang uva chu eihon jong taona a pang thei, ahiloule kitilkhouto ding, kioimo, kidem, kiseiset, phunchil ti ho jong hi ha bol da tau tin. Thil khat chu asuh a le amun amol a um ho chun iti pan ala ham ti helouva, pama hon ama chenna, akho aveng, ama umna area sung hilou man a, ano aninga hama, mi oimo a, mi seise a, mi uisu nahi bou ve, manthei nahi hih ve, ipi jong bol koh lou ti tabang ho hi na, eiho hin iha bol uvin. Thil kiti chu amun a, a field a um toh, pama phone dunga ilup mun, itou mun, i ethahna mun a vetna na mi umchan set kiti chu abai abai hin. Tia chu thil um ding ho jong a condition dungjuiyin pohsah u hitin, secret thil ho jong hi social media ho a jong mo phun phun mo sei sei lou ding. Kigotna ho, chi bol ding ti ho jong chu media ho a hi inop igot sei lou ding ahi ti chu, kei jong ima hi jong leng, sopi u le naote cheng kahin tepna hin tin, aban jong update thei um le hin ki update hin tin, aban ipi hung soh dem vang chu aphat phat pohsah u tin na. Media khang hitah jeh chun YouTube, Facebook, WhatsApp ho a chu tuni ho jong imu soh kei diu hin, video clip ho jong chu ha koi da tang kating, koi jong koi da tang kating, namu soh kei diu katahsan in na. Ahi a chu, ken jong seichetna khat min eidoh doh jeh a chu mi jouse kidonbut jou ji lou jeh a chu video a kahin sem tho ahin, neina gel khel hih uvin lang, a content ahipoi tin jong gel da uvin lang, ken jong aban teng le, iti sei dem, ikipana diu, ilung-olna diu ti ho chu phat dungjuia in vettoh uva, kan upload kit teng le kipah tah in avet kit diu hin tin, sei banga achaina pena sei dingin, ki oimo, kimo demdem, kimo oimo, kiseisetna, phunchil, ti ho vang ha bol pou hitin, hiti hin amuna um hihen lang, dalpam a um hijongle, kitilkhou utin, kisuhat utin, kithokhom utin, taona a jong pan lakhom utin, hiti chun taona thu thu a chu practical a jong na, pan ilah diu hiti a chu ikithokhom uva ahile, ipi lam, ipi lam hile, machalna lolhinna galjona chu ichan diu, Pathen jong ichung uva hung lunglhai ding ahi ti chu, ikitilkhouna diuva kahin seidoh ahin tin, Milong ho toh keiho hi chengkhom, chenghal tabang kahi tauvin na, akho ho jong chu neokhat naga vetsah uving kating, ichan geiya kakinai uva kakigamlhat ham ti ho, akho chen dan ho ti ho chu neokhat kahin koi le, hichan chu hung hitan tin o. Sei bang uva chun, Pathen in imalam uva eivengbeh uvin tin, ipi lam, ipi lam hile, lungkhat le thakhat na pan ilah uva, Pathen in eipanpiu le galjona lolhinna inei diu ahi ti chu tahsan le kinem pumin pan lau te, damsel cheh ute sopite. Hiche lai hi, hiti kakho keng u Milong ho kho cheng matmat kahi tauvin na keiho hi. Lai Milong kho, Mayangkhang, Tikholen, Pungtang, Ningthoupham, Changoubung, Kangpokpi toh kah hi lai kah hi hin National Highway. Hiche lai hitai hi cheng matmat kahi tauve keiho hi.